Mi allai gyhoeddi mae'r un fyddwn ni'n gofyn i sefyll ar ganiad y ffanffer ydy Megan Elias. A'r gystadleuaeth felly ar un newydd-wedd, os mae yna enillydd teilwng iawn wedi dod i'r brig, a dyma hi. Megan Elias yw'r enw, enillydd medal y dysgwyr. Owen Hughes a Hannah Riley yn fyna, sydd nawr ar gwaith pleserus o arwen Megan i'r llwyfan. Ie, llongyfarchiadau mawr iddi hi, a braf yn clywed sylwadau un o'r beirniaid Emrys Thomas. Hyffen nodi bod y gallu siarad Cymraeg wedi newid cwrs bywyd Megan yn llwyr. Wrth iddi wei ffordd i'r llwyfan. Y gymrydwyaeth yn wresog yma'n Sir Fflint. Yma chatgoffa chi hefyd i ddod i'r brig mewn cystadleuaeth sydd wedi disgrifio fel un wirioneddol wych. Roedd na 11 o gystadleuwyr yn cystadlu am y fedal sydd ar fi'n cael ei chyflwyno i Megan. Hwythau'n dod ynghyd yng ngwersyll yr Urdd Glanllyn. 3 wedyn wedi dod i'r rownd derfynol fel petai, ond Megan Elias yn cyrraedd y llwyfan, dyma hi, sydd wedi dod i'r brig a hithau eleni bydd yn cipio medal y dysgwyr neu Steddfod yr Urdd Sir y Fflint 2016. Mae'n bleser cyhoeddi'n swyddogol. Mae enillydd medal y dysgwyr Eisteddfod Genedlaethol Urdd Gobaith Cymru Sir y Fflint 2016 ydy Megan Elias o Brifysgol Bangor. Ac mae llywydd yr Urdd Dan Robotham am gyflwyno'r medal i Megan.